Wadidaw, banyak sekali kendaraan keren di depan sini. Hehe. Mari teman-teman semua, kita coba review satu persatu mobil-mobil keren yang sudah hadir di sini ya. Hehe. Coba lihat, widih, ada banyak sekali dan sangat beragam. Oke, ayo teman-teman, kita mulai saja ya. Kita mulai saja review mobil-mobilnya. Wow, kita mulai saja dari yang sebelah sini dulu. Wih, coba lihat teman-teman. Ada satu buah truk yang sangat keren. Hehe, dia berwarna hijau. Wah, mantap sekali teman-teman. Ini disebut dengan truk sampah. Wih, ayo mari kita simpan. Lalu selanjutnya kita ambil lagi. Kita coba lihat yang sebelah sini. Wih, keren. Tidak kalah keren dari yang tadi. Ada satu buah mobil berwarna merah. Hehe, namanya mobil pemadam kebakaran. Wih, mobil ini bertugas ketika ada kebakaran. Wahai, ayo teman-teman, mari kita simpan. Lalu berikutnya lagi, kita coba lihat yang berada di bawahnya. Wow, coba lihat di sini. Hehe, ada satu buah mobil keren berwarna merah. Wow, namanya mobil bis kota. Wow, mobil bis kota keren yang sangat mantul. Wih, hehe. Ayo mari kita simpan saja. Lalu berikutnya kita lihat yang ini. Wow, ada satu buah gerbong kereta. Hehe, gerbong kereta berwarna oranye. Wow, ya sangat panjang teman-teman. Ada corak birunya juga. Gak, wahai, let's go teman-teman semua. Ayo kita simpan. Hehe, lalu berikutnya kita coba lihat yang sebelah sini. Wow, mantap sekali. Ada satu buah truk yang sangat besar. Hehe, dan dia berwarna kuning. Wow, namanya mobil molen. Wih, alias truk mixer ya. Let's go teman-teman, kita simpan. Lalu berikutnya lagi, kita lihat yang ini. Wih, ada satu buah mobil penyelamat. Namanya mobil Basarnas. Hehe, dan dia berwarna oranye. Wow, keren. Mari kita simpan ya. Lalu berikutnya lagi, kita lihat yang ini. Wih, ada satu buah eskavator pengeruk. Widih, alias mobil beko keruk. Hei, dia berwarna kuning. Wih, termasuk salah satu jenis alat konstruksi ya. Hehe, let's go teman-teman semua. Kita simpan saja. Lalu berikutnya lagi, kita lihat yang ini ya. Wih, mantul. Ada satu buah truk yang tidak kalah keren. Wadidaw, namanya truk tangki. Dan dia berwarna putih. Hehe, mari teman-teman semua, ayo kita simpan. Lalu berikutnya lagi, kita coba lihat yang ini. Wih, ada satu buah mobil pemadam kebakaran. Hehe, dia berwarna merah. Wow, mantap sekali teman-teman. Ayo mari kita simpan. Lalu berikutnya lagi, kita lihat yang ini. Wow, coba lihat teman-teman, ada satu buah gerbong kereta. Hehe. Dia berwarna ungu. Widih, widih, mantap sekali ya. Ayo kita simpan juga. Lalu berikutnya kita lihat yang ini. Wih, mantap sekali. Ada satu buah truk tangki. Hehe, truk tangki berwarna kuning. Wah, keren, keren, keren. Ayo, kita simpan juga. Lalu berikutnya, kita coba lihat yang ini. Wih,
Mantul betul. Ada satu buah mobil pemadam kebakaran. Wah, dia berwarna merah. Hehe, ayo kita simpan. Wih, dan di sana masih banyak ya mobil-mobil keren yang belum kita review. Tapi sayang sekali videonya sampai di sini dulu. Terima kasih ya sudah menonton video kakak. Sampai jumpa di video kita berikutnya. Bye-bye.